СССР космонавт летчикӗ, авиаци генерал-майорӗ, икӗ хут Совет Союзӗн Геройӗ Андриян Николаев ҫуралнӑранпа паян 90 ҫул ҫитрӗ. Унӑн паттӑрлӑхне асӑнса республикӑн кашни кӗтесӗнче мероприятисем иртрӗҫ. Чӑваш Ене космонавтӑн хӗрӗпе мӑнукӗ, тусӗсем килсе ҫитрӗҫ. Чи малтанах вӗсем Андриян Григорьевичӑн тӑван тӑрӑхне Шуршӑла ҫул тытрӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш каччи тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт. 1962 ҫулта уҫлӑха хӑпарса вӑл пӗтӗм чӑваш халӑхӗн ятне ҫӳле ҫӗклеме пултарнӑ. Тепӗр 8 ҫултан иккӗмӗш хут космоса парӑнтарнӑ. Паян ӑна асӑнма Чӑваш Ене Совет Союзӗн Геройӗ Александр Баландин, Раҫҫей Геройӗсем Олег Артемьев, Андрей Борисенко, Павел Виноградов, Николай Гаврилов, Юрий Ланчиков, Валерий Токарев ҫитнӗ. Хӑйӗн примерӗпе кӑтартрӗ, ялта ӳснӗ ачасем никам та пулӑшмасӑр тенӗ пек ҫул ҫине тӑма пултарнӑ. Вӑл ҫавӑнпа кирлӗ пулнӑ питӗ ӗнтӗ пысӑк желани ӗнтӗ кирлӗ пулнӑ ҫавӑн пек ҫын пулма. И тата ӗнтӗ он кӑтартасшӑн пулнӑ, что чӑваш ялӗнчен те тухма пултараҫҫӗ летчиксем, космонавтсем. Ҫавӑнпа та вӑл шутлатӑп, чӑваш ачисемшӗн вӑл питӗ пысӑк пример. Нумай вот юлашки вӑхӑтра калас пек чӑваш енчен вӗт курсантсем хутшӑнсах пыраҫҫӗ. Эпир халӗ Россияра пӗрремӗш вырӑн йышӑнатпӑр. Если шутласан, процентом отношения халӑх патне мӗн чухлӗ пирӗн военныйсем. Космонавтӑн хӗрӗ Елена Терешкова ашшӗн ятне асра тытнӑшӑн, Шуршӑлти мемориаллӑ комплекса пӗрмай аталантарса ҫӗнетсе пынӑшӑн тав турӗ. Ашшӗ вара уншӑн чи малтанах ырӑ та пысӑк чӗреллӗ ҫын. Тусӗсем хушшинче вара интеллигентлӑ тата тарӑн ӑспа палӑрнӑ вӑл. Ял ҫыннисем те, тусӗсем те, унпа пӗрле ӗҫленисем те Андриян Григорьевича ӑшӑ сӑмахсемпе ҫеҫ аса илеҫҫӗ. Паян ӑна асӑнма Чӑваш Ене Совет Союзӗн Геройӗ Александр Баландин, Раҫҫей Геройӗсем Олег Артемьев, Андрей Борисенко, Павел Виноградов, Николай Гаврилов, Юрий Ланчиков, Валерий Токарев ҫитнӗ. Маншӑн вӑл чӑннипе иккӗмӗш атте. Пӗтӗм Шуршӑл ял халӑхӗ валли вӑл Турӑ вырӑнче темелле пуль. Паян тата Андриянӑн анчах мар ҫуралнӑ кунӗ, Андриянӑн амӑшӗн, пирӗн асаннен ҫуралнӑ кунӗ. Эпир яланах аса илетпӗр асаннене те, Андрияна та. Космонавта асӑнса мероприятисем ытти чухне те йышлӑ иртеҫҫӗ. Михаил Игнатьевпа Елена Терешкова 90 ҫул тӗлне 90 ыйту интернет-викторинӑра тата квест-вӑйӑра ҫӗнтернӗ шкул ачисене чысларӗҫ. Космонавт тӗнче шайне ҫӗкленсен те хӑйӗн тӑван тӑрӑхне манман. Кунта каннӑ, вӑй илнӗ. Кунтах канлӗх тупнӑ вӑл. Хӑнасем ун вилтӑпри ҫине чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков.